Kubor nakaslem jong unong san hima. Kasilong na jong FC kalayo ban Korea ka jing job ha kasni sedang jong ka Mawlangwir Football Invitation Tournament arajar arpulai do arpusau hamadan Rowell Lingdo Satsnan Mawlangwir Southwest Khasi Hills District. Uman syukdo kani kelempung kade ka bahe do ba ka Mawlangwir SC kalayo ban pelong ha ka ba ka khusnam kalong khat san lak tingka kata shipholak ki bawan ningkong bat san nak ki bawan baar. Ka jingyo ban khur kasilong na jong ka jing job hadien Makalala man pilim no ya ka North East United FC da shi goal la not. Ya kani ka goal jong ka Shalong la jong FC la yo ban tap do wada jir ringklem ha ka minute ka ba khat ar jong ka kala step. Ya ka nam play of the match ha kani ka singi la yo do wada jir ringklem jong ka Shalong la jong ba ka khusnam la yo ban sam do ba Bright Star mar banyang. Ha kani ka singi la sakhi ya kani ka jingialehkai ba itynnad da ki phawa jar mut ki ri football jong ka dong ka than Malayo aru igi jing shot ba jing rain ki samla badan sab jong kadong kathan. Ya kani kalampung lawan man play perdado ba Arden melo basayo mat MLA ka Nongkrem constituency. Haringkat ka jing don lang ba Bright Star mar banyang MLA ka Mawlai constituency. Kiwe kiri rang ba kinong paniat ka Mawlangwir SC bat kiwe. Kita ibit ban pot snubha yanga badigani ka kunhon ka jungi bangidan ringkat hagani kasmi ka bamenta banwan banaimin sim bani kershanlem bat bani sadhiu yagi jing tray bat ka jingan lenti jong ka Mawlangwir Sports Club abangayang angni Kemensim ke juga ke kemen bantip mengayo penyadan bentalang buat ke Mawlangwir Sports Club kepada Trishidam Buntli Kisnem Ban Kintiu Yagi kam Kilamet Hagani ke Dong ke Thai Nasau Sarangru mengayo penyadan benta Haga Jaga ke Dong ke Thai Kabangila kabalong ke Shlem Sandur jong ke Kilamet hagi benta ki bapher lalu ke football kinong yamare thong batlesi ke dong ke Thai Mawkyrwat kadai ban snow sorong bagalala ban pini shibun hirang Kilamet bat kitei Kilamet Nagani ke dong kathan, iban mi kmat, om tang ye ke jala, Henry ye ke ri, bat om tang hagari India, Henry ke pau, wat ha ke perthehi baro kawai. Syah ye na bangan penken mau, ye ki katu ke dingut, ke bangila bantip, ke bagani ke dong kathan ke lasai, kum kita ki rang, Kilamet ki pau, ke bala mi kmat nagani ke jaga. Kabalong kathain kadong, kabalong syakindong, Henry lala ban say, Shibun ba, Yenama ban klip, Yeba Lawrence Lingkoy, ba Dennis Lingkoy, Iba Polen Lingdo, Kini kabalong kita ki klur ilehkai, Kabalala shisha ban kring, Yagi kmat jong inang pekai, bat kan penhun, Yagi inang pekai baro, Idonru hagani kapor kabamta, Yagi samla kita nyusim benta, Haga kamelehkai, kom sama shesto Paul Lingdo, ulami ikmat, hagi klub, tiba shabar, nangni ke jala ke jungi. Hidon ru, wari bilong kami, tiba dan dong adu menta, tiba long kinawai mana thong, tiba klan bagi bapau, kumi kong kumain walang. Hidon kami shim menta, hagi national level, athletes, kumi kong kintimon marweng, hidon, hagi state level. Kidan hak international level pakum ta terter. Nasmo banai khuble gerpang namar kata
Ya kini ke dong ke tan. Kabalala ban say. Ya kini ke rang kilometer